So you cannot drink garri if to say sugar no dey. Wait, are you copy or is your father Dangote? So you no dey queue for line anytime you wan bathe. And you dey ask if I'm okay. Aje, you are not Labobe. So wuna dey chop breakfast 7 or around 8. Your parents wey the picture dey for portrait. So your papa dey pay salary for who dey wash plate and for who dey lock gate. Pour me water, guy, I wan craze.